Nah, Halo teman-teman, hari ini kita mau buka Lego. Ini kita lihat belakangnya dulu. Ada kuda. Kelamaan kalau lihat, ayo langsung aja kita buka. Ini dia kasih selotip tahu. Ada kabel. Ini aku ada telur 1, 2. Nih telurnya. Tapi ini kapan-kapan baru aku buka. Jadi kita buka yang ini dulu. Kita gunting aja. Ayo kita lihat-lihat dulu baru kita bikin. Udah kepasang. Ayo langsung aja. Kita lihat contoh bikinnya. Oh, ada contoh. sini. Nggak ada contohnya. Udah, kamu coba bikin aja dari sini. Atau belakang? Belakang. Belakang ya. Nah. Dah, kamu bikin. Ayo. Oke. Yuk kita bikin. Yang pertama kita sediain ini. Duduk aja, Dek. Dua. Kita buat ini. Hah? Apa? Apa? Kue dari mana? Kue dari mana? Dia nggak bawa kue. Nastar. Oh. Oh iya, Mama Asri kasih lupa Jun. Ingetnya dia nggak bawa kue, tadi nggak kasih kue. Mama Asri kasih nastar. Itu lu mau pulang ya? Ada bunga. Lupa Jun. Mau minta satu deh. Taruh ke sini. Ya ambil aja. Buat di sini aja lah. Buat di sini aja lah. Nggak usah. Oh, itu digabung. Rajin amat bikin segini diplastikin, ya ampun. Bikin apa beli aja nggak tanya. Di situ kita bikin. Jangan lupa mau pulang.
Wah, Hmm. Oh, ini ternyata kayak gini. Itu apanya, Dek? Pohon. Iya. Oh, ini bikin pohonnya sangat susah. Baru beresin. Berantakan. Di situ ada lagi nggak? Oh, di sini. Jadinya kayak gini ya teman-teman. Nah, pohonnya udah jadi. Yang satu pohon ini. Sekarang yang ini. Ini betul kan? Nah, betul. Dah jadi. Sekarang tinggal bikin rumah. Habis itu kita lihat contoh ya. Kita pasang dulu. Hmm, Nah, ini jendelanya. Kenapa tak bisa buka? Apa ya?
jadi. Sama keras. Habis itu kita habis taruh jadi aneh. Kita lihat garis lama. Jadi kita siap bentar. Taruh sini aja. Oh, itu buat di rumahnya ya, buat pekarangan rumahnya ya. Kok rumahnya nggak ditempel? Kok rumahnya nggak ditaruh situ? Kita lihat sini aja. Kenapa susah ya? Oh, ini sana. Kenapa? Susah. Oh, jadi kayak gitu. Mau bikin apanya sih? Hah? Mananya yang mau dibikin? Kan pohon udah, tinggal rumahnya kan? Sisanya tinggal ditaruh-taruh doang itu gambarnya. Tinggal rumah. Panjang-panjangnya dijajarin semua. Bukan. Dipanjangin lagi semua. Sampai jadi 4. Kan rumahnya mau taruh 1. Mana? Bikin ayo. Pohonnya taruh di mana ini? Pohonnya taruh bawahnya ada itu. Itu pohon. Pagarnya mana lagi? Pagarnya cuma 2. Iya, berarti rumahnya mana? Rumahnya pasang dulu di hijau-hijau. Kamu nggak usah pusingin pagarnya biarin. Pagarnya nanti belakangan.
Iya benar. Tapi dia di depannya, bukan di situ kali. Di depannya, Dek. Ini. Bukan. Ke sana lagi. Nah, pagarnya bukan di situ berarti. Pagarnya tarik. Nah. Udah taruh di depannya. Taruh di depan rumahnya bunganya. Habis itu Pohonnya taruh di atas pagar, di atas hijau-hijau mana? Bukan pohon itu, pohon yang kecil. itu ada wortel gambarnya. Hah? Itu ada gambar wortel. Mana? Nggak ada tapi. Nggak ada, ya udah biarin pakai itu. Kayaknya salah cetak. Iya, nggak apa-apa. Taruh. Taruh di atas hijau-hijaunya. Oh, iyanya pendek. Berarti yang ini. Ya. Itu Kamu susun dulu. Di depan rumahnya ada taruh hijau-hijau lagi. Ini kan hijau-hijaunya ada 4 tuh. kayaknya ada 4. Ini ya. Di belakang, di depan, bukan di belakang, di depan. Nah. Kok di sini pohonnya ada 2 ya, Dek? Kok di sini pohonnya ada 2? Memang ada 2 ya? Bikin lagi dong. Masa cuma 1 pohonnya? Ini loh, yang kecil loh. Ini 1, ini 1. Ini satu yang mana? Ini kamu nggak bikin yang ini? Hmm? Yang mana? Coklatnya habis. Coklatnya habis. Pakai yang ada aja, nggak usah coklat. Apa kamu kebanyakan itu? Buat pohon tingginya kebanyakan nggak? Iya kan. Pohon tingginya coba aja lihat sini. Harusnya sih enggak ya. Itu cabut aja 1, nggak apa-apa lah. Buat jadi pohon yang 1 lagi. Nih. Pendek ya tapi ya. Ayo cepet, nanti habis nih baterainya Cece. Udah. Yang ini ya. Nih, eh. Ada pohon. Mm-mm. Habis itu Aduh. Udah kan, tinggal pagarnya kan? Nih, Cece kasih tahu, kamu taruh sini. Pohon di sini. Terus ini di sini. Oh, ini ya. Mana pagarnya?
Kok nggak bisa ini? Hmm. Mana sih? Nah. Pasang terus ini ke sini. Mana pagarnya lagi? Jatuh lagi. Habis Terus taruh kudanya semua, orang-orangnya. Ini di mana? Ini di belakang sini kan? Nah. Terus mana lagi? Ini orang-orangnya nggak ditaruh. Ini taruh mana? taruh ya. Ini taruh depan. Nah, kamu susunin kayak gambarnya. Nanti Cici fotoin dari depan. Ada lagi. Habis Terus ini belum ya? Ini apa ya? Pasang di mana ya itu ya? Tuh. Apa di belakangnya? Tinggal ini nih. Jadi dia lebih tinggi pohonnya. sini. Kita bikin kayak gini aja lah. Udah? Sudah? Terus Udah. Buat apa? biar Ini apa? Ada pohon gambar-gambar ini. Kamu gimana sih, Dek? Tuh, ada gambar stroberinya. berarti yang ini ya. Ayo cepet yuk. Ini di sini aja. Salah. Ini susah. Udah, makanya jangan begitu. Kalau susah udah. Sini.
Nggak bisa dipepetin, orang itu bunganya begitu. Udah, nggak bisa. Udah, terus ini aja udah. Nggak usah dipaksa kalau nggak bisa. Kalau memang bukan tempatnya dia di situ. Taruh luar aja, jangan taruh situ udah. Taruh dia di mana harusnya, bukan di situ. Di sini. Nah ya udah belum? Udah. Udah susun belum? Rempong amat sih kamu. Ini taruh mana? Terus begitu. Ini udah. Kamu di belakang sini, pindah. Sini duduk. Orang Cece mau kasih lihat ininya. Ayo duduk. Tuh. Mana dimensionnya kok di situ? Kamu nggak kelihatan. Ini mundurin lagi, tarik mundur. Mundurin. Dede bantuin dong, kan Dede yang susunin. Ini makanannya. Jadi banyak makanan. Ini skopnya. Skopnya di mana? Dah. Udah? Dadah dong. Gimana? Dadah. Udah selesai begitu doang, dadah doang. Ngomong dong.